Ini no ri ni ḓo dzhia tshigubu nga khani na tshi isa ngei. Ha ndi ri khiri no ri ni ḓo dzhia tshigubu nga khani na tshi isa ngei. Tshi dzhieni khetshi. Tshi dzhieni khetshi. A ni vhoni ndo zwi hwala nga vhilili. Ndi khou itela uri ni kone u dzhia zwigubu inwi ni zwi isa ngei. Ngori inwi hafha kerekeni ndinwi no ntshaho tshelede. Inwi a ni ngo ntsha na even sente, sente zwayo. Ndi ri a ni ngo ntsha na sente, a ni koni u vhangisa muṋe wa tshithu. Habe ndi tshithu, ndi kereke yanga, ndi kereke yanga, ndi kereke yanga, ndi kereke yanga. Ndi ri a thi ḓi. Hai, a thi khou ita zwa kereke, ndi khou ita. Nṋe ndi khou nyaga uri inwi ni ite zwe inwi na humbula. Khamusi ni ni khou vhona mulilo u ḓo fa. Ha ndi khou ni vhudza ngoho. Inwi ni khou ita matimba nga maanḓa, ni khou ita matimba inwi. Ni khou ita matimba. Ha ndi ri ni khou ita matimba. Ee. A thi nga a thi nga farani na muthu ane a khou mpfara wrong. Ndi khou lwa na nnyi? Ndi khou lwa na nnyi? Arali ndi tshi khou lowa ndi ndi na khou itaho phosho na khou ḓo na phosho ende a ni ngo ntsha na peni hafha kerekeni. Ndi a ri amba zwa tshelede na zwa uri heyi kereke heyi kereke i khou ḓo renga a ni zwi ḓivhi no ḓela. Ndi khou bva i rendele kereke. Yo. Ndi khou bva i badele. Khou bva i badele. A thi funi. A thi Ini dzhiani tshigubu ni tshi ita ngei. Ndi ḓo ni sumbedza uri tshigubu hetshi a inga ni tshi ita ngei. Ndi khou nyaga u lwa na inwi arali ni khou nyaga u lwa. Na inwi ni nga si ite tshithu. Na inwi ni nga si ite tshithu. Hai, ndi ri ni nga si ite tshithu. Hai, inwi inwi ni khou ḓi ita nembara khamusi ya havha vhathu. Inwi a ni ngo vhuya na na ntsha na peni afha kerekeni. A ni ngo ntsha na peni ende inwi no to ni dzhia no ni khou lidza tshigubu mukhukhuni. Vhuyelelani mukhukhuni waṋu. Oh, na ni ni tshibela, tshibela ndi miyanu. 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 Tshibela ndi miyanu.